Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni nonse kuno ku Free Online Madrasa mu programu yomwe tikufuna tidzitambasula mwatsatane ngani yokhudza al-i'tikaf. Chifukwa ambiri timangomva kuti ena ake akupanga i'tikafu mu mzikiti wina wake akafika masiku 10 omalizira a mwezi wa Ramadhani. Ndetu kufuna kuti tiunikirane zimene zili mkati mwa i'tikafu, zomwe zikuyeneka kuti zichitidwe mmenemo, komanso zomwe sizikuyenera kuchitidwa nthawi imene munthu akupanga i'tikafu. Ndipo tifotokozanso zina zimene anthu timachita ndikumaona ngati kuti tikulondola kumbali ya i'tikafu, makamaka awo amene amapezeka kuti akuchezera usiku umodzi wokha. Ndikumanena kuti izi ndi zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adachita limodzi ndi masahaba ake. Ndiye choyamba mu video ino timafuna kuti titambasule liwu la kuti i'tikafu. Kuti tikamati i'tikafu kwenikweni tikutanthauza chiyani? Tikabwera pa chiyankhulo, liwu la kuti i'tikafu tikutanthauza kuti ndi kubindikira, kudzitalikitsa ku zinthu zimene zili zapa dziko lapansi. Ndiye kuti ukonza kukhala malo ena ake iweyo ndikubindikira malo amenewo. Koma tikabwera mu sharia tikamati i'tikafu ndiye kuti munthu akudzitalikitsa mu zinthu zonse zapa dziko lapansi ndicho linga choti adziyandikitse kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kudzipanga iyeyo self service, zomwe iyeyo amaziona kuti amafoka kumbali ya kachitidwe kake muchipembedzomu iye uja ndi kumadzikonza. Ndiye amakhala mu mzikiti mmenemo ndikumaona zofoka zake, ndikumaona kuti pakuti paja ineyo sinimapanga bwino, zakuti zija ine sinimakwaniritsa. Choncho ndiye amakhala mwachidule munthu amene akupanga i'tikafu, cholinga chake ndichoti adzikonze yekha, akonze ubale wake umene ali nawo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo malo amene munthu amapangira i'tikafu si ku nyumba koma ndi ku mzikiti. Ndipo mu Chisilamu akazi akuyenekanso kuti apangire i'tikafu ku mzikiti komweko. Ndipo izi pakati pa maulama pali mfundo ziwiri. Ena amafotokoza kuti mkazi malo ake opangira i'tikafu ndi ku nyumba, koma zimene zili zolondola kwambiri ndi zoti malo opangira i'tikafu ndi ku mzikiti, chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adachita i'tikafu limodzi ndi masahaba, ngakhalenso akazi yake amabwera mu mzikiti ndikuyika matenti yawo nimapanga i'tikafu mmenemo. Ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama sadawaletse kuti iyayi muno mu mzikiti muno mukutanimo, malo anopangira i'tikafu ndi ku nyumba. Ndiye awo amene amanena zoti mkazi apangire i'tikafu ku nyumba amagwiritsira ntchito hadithi yokamba za swala, kuti swala imene ili yabwino kwambiri ya mkazi ndi imene akuyiswalira ku chipinda cha nyumba yake. Ndiye amagwiritsira ntchito qiyasi imene kunena kuti ngati swala mkazi akuzida kuti yabwino kwambiri ndiyo opangira ku chipinda cha nyumba yake, ndiye kutinso i'tikafu mkazi apangire ku chipinda cha nyumba yake. Koma zomwe zili zolondola ndi zoti malo opangira i'tikafu ndi ku mzikiti, palibenso malo ena amene Chisilamu chawaloleza. Choncho kwawo amene apanganiya kuti chaka chino mu Ramadhani inoyi insha Allah akafika 10 days yomalizira ya mwezi umene wa Ramadhani adzapanga i'tikafu, ndiye kuti iwowa afika pamalo oyenerera amene atadziwe mwatsatane zokhudza malamulo a i'tikafu. Ndikupempheni kuti mukhalenso pompo mu video imene ikubwerayi. Ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.